Apre bab, tama bani re bagi koi kore, ke koi ko boleh au. Nama ki babu de meme no pala mesinga. Moni tikin warung buka, si wina vitu rosa bulu meni tiena boy mataka. Onan render ni bosan to tola dala kina fa meme ni usula. Hey, tala, atama tala your whole village re. Babu de meme, NWT FM. Very good morning to you, Karua. Adama karua, de nubo karua. Apre bab, ko san render talanga, adama ko kadi karua beo. Kau saan render nga? Tina na sini talaita ka. Ana right word kine. Last week, kau salah kau mai kau na balik. Kau reda Mrs. Babu walking around the house. She's beautiful. Garo na ko sabi tu ko na Miss Babu walking around the house naked. Sando na ka dimbing. Right word kine. Asa ko bat nei. That's why I was thinking when you come this morning, I want to call you Karua now. Garo na go sa baro ng chika Babu ko la ko bali ni ko tumanung kato kama na mali. Garo na chiko may kani. Ando binaka. So before you say good morning to the listeners, when you go to Sarako Bale Nikua, make sure you send my regards to the Are ko sa kila ko ndo nanumi ko iko talanga be matagalay ko ndo tarong ay yan ran be Mike. So nung na kondo solian roti, but the driver take the roti, menu roti. But what's the name of the driver? Are para tu penisa 100 wala. But yan binaka si binaka Babu. Hilbena bata ko. Set ko ndo na dragi suso bagalelay. Gori. And dreaming juga na uda. No miri. Are same to the bata only DR MR MI. Red word gire spelling. Red word gire. But miri tiko na uda bakalay. Garo na chiko bimbi na driver bakalilia. Namat nanggalin draki bango nano ando na donga lelebum da yado may na Sawani area may keri. Kosa reda chiko na Facebook nungu sansa barta ka chiko pinky. Go run a government vehicle. Yeah. Dona government ni Ministry MPI. Ministry of Primary Industry. No, Ministry of People Immediately. Ministry of People Immediately. Ito sabi, taka tutulo. Ako sa dongo ba na ambulance? Re, Michael, ko sa reda. Ko sa reda na Facebook ko na naman like 1 month ago. Sa nga? Are ko sinakilar 1 month ago, se nano, se bata, ko sa reda, baleta, tocho ko na uda. Gero to CBT ko. Right bat kini. Kere, driver, all driver, taxi driver, bus driver, private driver, roto na cinema license driver chiyo kono go. Right bat kini. There's a lot of drivers driving without a license. Catch tagi kem do na visa pero I don't know what you people gonna kila na ka kem no. Dona mini bus driver driving without a license. Dona turang sa tuko na biyo. Koko sa toro sa driving from sa load na passengers full on sarga na van. Full of passengers. Koko ngay muri bango na Sawani Doloy Suba road. Time koko sa lang may sa CB may na Sawani sa lang may Doloy Suba boleh ka may tadiru ay kesa chuko na LTA. Koko reda na LTA but again obisa koko sa turn around tali. Sa turn around kay go back like this Sawani Doloy Suba Sawani sa lang ko tali no. Gagyan dal passenger to sa left tali. Korto na passenger sa tarin ko. Hey driver, where you going? I'm going to Suba. We're gonna be late. Koko sa buso to ko sa singko license. Sa sini juga na license kita masa drive juga re. Oh so bapre bapa jasi son tomato driver na government driver talanga. Wa mimbi. Kem do driver tiko na lori ni mati ni tu. Right bat gini. Megel kere ba malua kem do kila na tamata da kata tombal chiko na Gonzala. So na oncoming vehicle. Korto na thinking like this drivers they speeding on the road. Korto sa ano mo I'm coming from Nosori to come to Suba. Kebaka ko sa ng berembera I'll come to Suba. Suba will run away to Lami. Right bad. Miguel, right bad. No more destination will sana chukang abagando. If you coming from Nosori to come to Suba, Suba will not gonna run away. Right bad. Doon ang na Michael, I tell you the truth ko lako daga sarabat chiko na gito. Nangone ya sa chiko na maya malakay be sama-sama. Isa na data nito friend niya. Kito lako chiko na sarabana nandronga. Ba't kay doon natin tailibu gito chiko. Febrada. Wang ko malamain daro lako. O chinga kito CBT chiko Michael ko jo fondo kito kila bera chiko bakalali kito speed bakalalay na highway. Highway chiko na 80 zone na. Company vehicle is speeding. Ako yung sin kila na driver speeding chiko ha.
Nandre koyo bondo chiko imuri. Lako kito sibita na 80 plus. Bibe nandingi stop ting kito no visa. Abaka binaka be no visa ko stop ting kito. Balita koyo rere bakalele ina. Kito sa ambera. Kito sa speed bakalele. That's what's happening. Everybody is speeding because they're getting late. Right ba kini Michael? They're getting late sa speed isa. Bango pamadala sarang obisa kito kere ben obisa isa kito na mista kana kito kosa kere ben obisa kau na I'm gonna miss my Telebu team playing re let me go kosa kere ben bango hey you keep quiet and sit in the back bango obisa you keep quiet and sit in the back bango are draba kito obsa kito lagi kito that's why we speeding bosota kito speeding because we're going to watch the game bango obisa dona ka kwal never forget next time you leave early. Oh, naubisa sa tukuna. Next time you leave early. You go okay, I give you one chance, you go. Obisa, it's okay, say. Make sure you leave early. Make sure you leave early next time. Kita sa tayo po na tingkaron ni singili mataka. Ako saan bimbito tingkaron ni singili ni ko. Ano bang ko rin? Okay, what the police say? Make sure you leave early. Next time, there's no excuse ko sa ambera chiko no destinations, publications, and public inconvenience where you are getting late to. It doesn't kila ke ko may daga ko sta daga ibid na vida. Na lima. Right ba kini? Ko sini mai ko na sini mbimbu ibale na walu na koloko. Right ba kini? Ko na mbimbu na bebe na tolu na koloko. Ve mama ni tolu. Ve mama ni tolu vana koloko na. Ko na 5 na koloko start na job sini mbita na bale na 5 na koloko. Right ba kini? May ko na mata start job chiko na gonongo. 8 o'clock men dondo na mes daka chiko. Roto sa mbimbu bale 8 o'clock. Ya na mastu ngarto bondo na pasi don rivale. Bosa tataki watina mokuta na luvena iran dundru bango na presa ni sambera chiko are just leave early leave early ya na casa na casa de ato chiko no mani vale koko kila chiko senga sini kila chiko acha me buli kina bale dona ngona ko na bawa chiko ko na ba motoka right bat kini ha acha ko bat ni megelia so na kaya bebe watuna just before you go I go yeah. Just before I go, episode 4. Episode 4 ni ba? Episode 4 of the Fijian instrumentality. Na remix ni Mbula. Remix ni Mbula. Episode number 4. Episode 4. Yeah. Masima. Koko kila chiko. Salt. Koko kila chiko. Koko kila chiko. Natambua. Uy. Ruo chiko nasema na? Mio? Ruo chiko na muoni tambua. Are muoni tambua. Muona part 1, muona part 2. Right ba gini? Yeah. I know Michael ko sa bama dala bea bosota ko sa be kilanga that one ko sa bama dala bea long time ago da tambua. Ruo chiko na muona. One gai chiko na mangi me join taka na kena mbale. Erua na side. Erua na panuan duindui. Erua na panua duindui. Sasema chirau nawa. Na sasema chirau nawa. But ane bal ni tambua. Koko kila chiko senga. Koko sin kila. Koko mamadala mata. Bully. Koko bully ni kwa. So if a tambua doesn't have a string, sasanga chiko nawa, it's meaningless. Na? Balata sasanga ni balabala. The meaning of the tambua sa chiko na totobata na banua na. The whole tambua. Ngai sa chiko rua na muana ngoe rua na vanuan duindui. Sa semachi rau na wani kamunanga. Acha, but yeah. My problem in the situation of the defamation is nangono do dambara na iran dakaba na sebu. Kila iran do dakaba na kamunanga. Yeah. Ochinga koyo dakaba na kamunanga viko kasa solve koiko. Yeah. Ko sa ombo Bango yo sa vingo mana ko kisibe na kabunanga uchanga tukon na bosa sabi lubata na wani kabunanga ngo are sabi sema chikuna family and you want to break the rope take the family apart again why no babu it's like this ko sa tumbera chikuna kabunanga biao so when I take it from you ausa like lubata mai biko. It's not I want to take out the string of the kamunanga. Acha. Koisa nanuma chiko baleta because koisa baba tala beo Michael hochi long time ago koisa pewe kila only that part koisa ni kasama chiko. Sini register chiko na hard drive. Right back in
Baleta na ko na gona ko sa rongoda. Au sa lubata chiko na wani kamunanga. Right. Au sa luwata chiko na lawani kabunanga. Au sa tuko na wait. Stop it. Wawa. Kita sabi sema chiko na family ko ko sabi lubata. Na kene mbalimbali na wa mesa sema chiko rona mwana. You bloody fool, don't separate it. So, May gali ha ko nga. gay pakanto tale na kamunanga. Sa iba rita ki chiko nindo na wanga ni bola lala sa chiko. Are, wangani ko kila. Ko sona mate ko lako. Ko kemdo baka na mate ni banwa dami chikia. Perto dingo chung kemdo wawa chiko na bul makao me boli. Andalo me boli. Na mangiti me daka. Kemdo wawa chiko. De lago me na lako me ira chiko wangani bola lala kemdo sana kinda dala talanga. Are na sa lek na sauni bul makao. Reba digine. Ada basa toro manya wanga ni bola. Ada basa tor mana lala wangani bola. Kemdo kay tuko na iyo. Satu ko na yang gona laylay iyo. Okay, kito na grog baka laylay. Sa ti ko na tapong ko na mangiti na nakagara yaw sa komay. Sa wanga ni bola lala kisa tu ko na iyo sa tungo $500 same time kito sa tungo all right. $500 sa tungo, let's buy one bull Macau. Right ba kine? Bata pa ke kiro sala ko ni rengun do na nomu somate. Kay kiro ke bosa biko babu bosota sa lele na kay kauchumay. Kamu na nga laylay, yang ko na laylay. Na wanga ni bola lala. Hey, stop! I'm gonna say stop right now. Wait. Let me count the money. If not, you to go away. Everything is expensive now. Right, but in yung gonna tambo, everything is expensive. Wait, Mikey. Let me dolaman da wanga ni bola. I count how much inside. Because we shot 500 for one bull Macau. Sengay babu sa sengay bango na kato. Time kito sala ko may ring-ring ko na bale. Kito keda na ka kito sa tormay bigo kito boss sa laylay. So koy ko metu ko na lebu Mikey, lebu. Time ko sa bosa sa kito sa bosa sa lele na kaya kauchuk boy ko sa bosa stop man da ko check man da wanga ni bola gori kito sa toro tala na wanga ni bola kito mode babu kito sa la ko Acha ko matne binaga bakalew me. Thank you very much babu Pinakalew pa koy ko sona kasa rongo chuko sa kasama chuko ngilag may tuko na ikena Have to me buli kina na lumena talaga. Poison kila. Sa wachi may na bimbul na kay lustalmay na may hando na chicken tabyo ka. Ay, binagatagan kito sa lakoy baling.